azılı bir düşmanımızı alt ettik. Zafer şarabını şövalyelerimin onuruna içiyorum. Zafer için ayrıca büyük bir şölen tertip edeceğim. Lakin önce sizlere göstermek istediğim bir şey var. Kılıç nedir efendim? Düşmanımızın kılıcı. Türkler için kılıç çok kıymetlidir. Ertuğrul'un canını cehenneme yolladık. Şimdi de en kıymetli varlığını ayaklarımız altına alacağız. İşte şövalyelerin kudreti. Tıpkı bu kılıç ve sahibi gibi bütün Türkleri çiğneyip yok edeceğiz. Her taşın altını yoklayın. Her ağacın kavuğuna bakın. Gün ağarana kadar aramaya devam edeceğiz. Ertuğrul Bey'imizi bulmadan dönmek yok. Haymana! Ana! Haymana! Ana Hafsa gelir. Ana! Haymana! Haymana! Hayırdır inşallah. Hafsa, ne işin var kızım senin burada? Diyeceklerim mühimdir Haymana. Ne oldu söyle kızım. Ramsı gözlerini açtı. Ah çok şükür. Peki Ertuğrul Bey neredeymiş söyledi mi? Kendilerine saldıranları görememişler. Yüzleri gizliymiş. Ertuğrul Bey'i de 2 alt oradan uzaklaştırmış. Ana. Bunlar bizim gördüğümüz Türkler. Ana onlar şehit olduysa. Halime kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Önce dua edelim kızım. Dua. Belki beylerini sakladıktan sonra şehadet şerbeti içmişlerdir. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Yılmak yok. Bulacağız yiğidimi. Bulacağız. Hadi. Eğer abimi sakladılarsa şehitleri bulduğumuz yerin yakınını aramalıyız. Evet. Doğru dersin. Alpler! Şehitleri bulduğumuz yerin yakınını arayacağız. Oraları didik didik arayacağız. Haydi! Haydi Erkan!